can separate me Hallelujah. Is the audio not going through, eh? Let me try to fix the audio, guys. Tasi. Yeah. Hallelujah. Alonguna me tātou. Ia. Wai tunga pio le kau I se whale kongu ka ko audio ngai whaima le o whaima moku a, so te I koe kau. Testing 1 2. Yeah. Ia, whainga hawango ka koua. Ia lea tua le nei a fiafi whaiam kau ka muka ko kako. Ia ma whai on ho o atura o nanga ia te oilu ma ota ma lau lawa. Ia whaftai lea tua mo le tenkolosi, ia mamasini, ia malana fuha I fo I mea o mawhai o na whaatino ina tuele nei o nanga whaatalofa te a te o tau. Hi guys! Soafa man malo Yesu ke riso.
o se fianga ia po o te whaafetai i le tua on o ava noa le au mau whaapene ia au nai mo o to. It's an honor to serve. E se le matango fio le nei meo le au na ia. Whaafetai i le tua le nei ava noa ua mau au na tu ia te oe. Ia masu atu reipu vai o le ola. Feso soani lau sa valinga whaale anganga, ma wha malo si au I lau sa valinga o te loa, o lo wha peona wha ngā solo tātou le sona, tātou te wha moi le anganga o le tua, o wā au noa malona fio, ia ma le anganga o le tua. Ia e whaia fuā mea tātou te whaia pēr au noa mai o lea, tātou tatalo I le tua tu atu le tātou prokalame, au wha ngā solo fo ne fiafi tātou o onga, le tua mātou ta mavi, ia la ua fio rene ia fiafi, wha awhitai le ava noa ua mātou maua, mātou te wha soa matala noa, ma wha longolongo I lau upu rene ia fiafi, ua maua fo I le ava noa, mātou te tala noa ai I lungo o le nei fo I lau pepa tama ua uma o le tāpena ina, ngā luelo wanganga o hao ma o hai ma wha atonu mai ate I mātou. Ia, le wha o ngā ina te tau fo I o le nei ava noa tama mātou te wha soa I lau upu, te tala o mātou mata, te tala le mātou wha longo lo wanganga pa ia wha I loa e la o fio, wha ali lo mana le nei a fiafi tama, ia nā tia le tangata, a ia langona o e tama, ia o hai ma wha atonu se anganga, a ia maise ia maua le ola e wha vauta ma ia wha piona alu lumolo mātou sa valinga whalenganga au wā le manui o la o fio nā talo manulenga soafo o Yesu Keriso wa ole mavala au tuwainei. Amene, amene. Hallelujah. Vi ia le tuata ma le tuata nei fiafi ilona alofa mlana pule fa soa fa ta alofa te o na le tua o tu fa tua ringa te leo tina mata ma tua ma le lo si tanto tunu o pa anga le tanto pulo kalame ele ngata ia ti la tu langa tau financial ia fa se fo I tu langa tau talo o lo fa peo na fa pa anga ma tanto o nanga nei fa fo ile vi inga ile tua fa fetai lo tu sao fa fetai lo tu wa alo lo fa ile tua ia male to wa fai paanga fu ia tu ina to lo ni tanga te lu motal sanga I mesel tato pulo kalame amen o me na ta why why don't you pray believe the ne fia e fa longo listen by faith fa longo fi fa tu ia e mo se me mai le tu amen I would fa mo ya given or don't limit God behind the person they go pulpit don't limit God. I want to ingata pe te whaatapula aina lea tua o noa. Ia e whaalongo I lea tua. E ma whaito tonu o leina ma vai leina. E ma whaina tala noa toa I lea tua I se whaaringa fau ere I loa e Kevin ere I loa se si. E ma whaina whetalai toa I lea tua e te oi. Ma sui ailo o langa. Amen. O lena tātou tala noa I lea so lua. Ma o tā uai. Ia le sui o au upu. E sui ai fo ilo wo langa change your words change your life o ina sui le tau le upo te tau tala I sui fo ilo wo langa ia ma tātou ilo fo ile so lua fo mai tātou te ai o tātou upo fo mai tumo tātou manava pe ma ono tātou manava I upo tātou te tau tala ai Amen. O inana tātou I loa ai, pefo o tātou I le tino, tātou te ai atu I o tātou, I tātou ngutu se I to lou, I ma ona I o tātou tino. Ai ua avea so, ua mafuona ona fo, ona fo, o whaatita inga sao, e mafuona tātou la popoa. Ona o mea ai lai tātou te aia. E mafuona tātou mamai, ona o mea ai lai tātou te aia. Pe tātou te tau mawhai le aso ma ne aso. O a lava mea tātou te ai. Wa a vea I tātou matangata le wele teimine nei. Whai o ois tangata te lelo tino e mafua mai ono o mea ai. O mea ai sa E tau mawhai. Ai a whai fo ois tangata o nai te fit. Ia mas tangata fo o nai tino le lei. Ia po ois tangata fo o soifua maloloina. Ia wai leo kangaka pahe uma soifua maloloina. Wai kangaka pahe ai mai. E fo tangata la po ai soifua maloloina. Po le alava ai o le wingo le tala wa tangia mai I tātou po o lo whaalia mai I o tātou tino mea ai o lo tātou ai whaapena fo I lai leanganga e mafua ono tātou le lei whaaleanganga ono upu tātou te ai I whaaleanganga ai whai mai tātou te maa ono e tātou upu noinga sui lau I peno tā ua sui lau diet whaaleanganga sui lau mea ai whaaleanganga whaafewhea e ala I sui o upu e te tautalai
a tonu na o sina taimi te whaalongo ia o onga, a o aso umolo wola, o la lava te tautala tala o ia, o upu lava la lai te tautala, i matala tuspa ia, toi maa ona ia manawa. Me ana e taha ua ai, le sui a wete toi tautala le to ilalo, a wete toi tautala i le oti, a ia whaapeona e tautala le manu malo. Le la tātou tatano i le fefi le nei, ona e taha ua tuspa ia whaapea e le mawhai o na whaalata ina, o le lautala no i le whiawhi nei, whaalata laulaufaiva ia pe whaalata ne, pe whaafeofo ina tātou whaalata ina laulaufaiva hoa, me tuspa ia ne mawhai o na whaalata. Amen. Eisa tashi, this is a, fascinating scripture for ile totono tuspa ia. O le tala lea Paulo, le la wa mata to le whiawhi le nei. O le tala lea Paulo na whaile e kalesi e korinito. Le la o mai le whaapirita ni le Amplified Version. O no ile au mai ei ia le isi vae ngore foi upu ele ilonga na maua mai e isi translation. For mai le ia la fo ile tala lea Paulo manatua. O le tala noa Paulo ile e kalesia i korinito. O le e kalesia ile mata upu mua lava tu se korinito. Lai whaafetai ei Paulo fo mai ua wha mea alofa ina korinito. E mea alofa lava wha alea nganga lono winga. La vea ile wha mea lo mai. La vea imo mio lea. Loa o mea lilo. O tautala ingana ese whai vavenga. O lai wha mea alofa ina ai. Amen. Ai o meltu singa Paulo I le mata upu le tolu. It's so interesting the tala Paulo le whaifa mai. However, lono winga a whaongale upu however, lono winga e hele mea na tala no mua ai, lono winga la alu whai tau whai upu mata upu mua mata upu e lua. Ia le lawa o mai I kako whaai lono me ka inga leo however. Fumela ia however, brethren, I could not talk to you as to spiritual man, but as to non-spiritual man of the flesh, in whom the carnal nature predominates, as to mere infants in the new life in Christ, unable to talk yet. O le foi upu o le fasi vaenga muri le fa mai in Christ, unable to talk yet. Fa mai ele I mawhai ona tautala, ona e pei o tau o pepe mea, ele o mawhai ona tautala. O le ale peno fea tu so fascinating le lafo ile foi upu le tu spa ia. Ono o le tala noa Paulo, o le tala noa ia korinito, o tangata kerisiano o faa mea alofa ina. O la iei mea alofa, e fa mele tala Paulo, ele mawhaino o tala noa ati o tau peo ni o se tangata o matua faa leanganga, ai o tau tala noa ati o tau peo se tangata le faa leanganga. Aisia, whamilanga nai tau te pepe mea, ele I mawhai no tau tau te tala. Ai, o tātou ilo, o lai tala noi tangata kerisian, o lai tala noa po, o lai tau te tala. But what's he mean? O le ale winga o le tala Paulo, unable to talk yet. Right? Ona foi, e peo no whato se atalea mo I tātou. O lo tau tala, that doesn't mean you know how to talk. O le winga o le tala Paulo le tala noa I, o la lave tala noa korinito, e le o mawhai o na tau tala I upu pe agree whaatasi ma le atua pe tau tala I upu le atua. Remember the Bible says whoever speak the oracles of God. No, for me, o ai lava e tau tala, ia tau tala ia fionga le atua. O lea lai o mai I, for me le tala Paulo, o na lava e pei o tō tamaiti, e le o mawhai no tō tau te tala. Lea le winga ele I mawhaino tau tala. Ele I mawhaino tau tau te tala I le upu le atua pa te are still talking. Tuso o lai tala noa. Ai le o tala noa wha le atua. O lai tala noa e pe o pepe mea. Ele I loa la tau tala lai whai. Ia po o pe le o tau te tala foi. I le upu le atua. Lona winga. O la lava e tau te tala. Po la ai le o mawhai o na wha alata ino la tau laulaufaiva. Pele o mawhai fo I tangata nei, ona tau ta tala e tusa ma le afionga pa ia le atua. Lona winga o lai negative le tala noa. Lona winga o lai tau tala I le oti. Pele o ngatasi le lātou tau tinonga ma le upu le atua. E le o mawhai ona le lātou tau tinonga pio tusina tātou tala noa hai. Man tua fo le teimina o tala noa hai. E a fo I le au spai po le au asi e to se furu ma le lua le no o I le nu o kanana. Le no mai le to se fulu ma le lato li poti foi mai ia e mana I le lau fanua ai lea ai tino te tele tangata la e le mawhaina tātou manu malo ai
Ai o mai le to olua, o ai ka lepo mai o sua, o mai malato tau tinonga, e mawhaina tau tatala, they are able to talk according to the will of God. O lai mawhai ona tau tatala, e tusa marifina ngalo lea tua, na o tangata lavala nai to olua na ho oilea. I lau whanua sea, e tusa ma le la ua tau tinonga. A o i la tau ia lena whai mai sa siri no mātou woti le vau, whai mai le whetalai ngā lea tua, o te whaia e tusa maa o tau upu. Ia lea lava na tau nu, a lena whioti ala tau le vau. Amen. So, o ila, o lea lai tau la paulo I whai mai, e le mawhai no tano te ate o tau pa. The thing is, o lai tala noi tangata matutua, tangata ua whaola ina, tangata o lai ei mea alofa, wha marolo mai maka ukia, mena le no ta uai for tasi o tatum ta upu, au e te muli ono le mea alofa. O le mea alofa ia le tu, it's a gift. But that doesn't mean wa matua wha le anganga. Amen. Ale ta ua tonui, a tu fai tau mta upulai luma, o laua iei umma mea alofa le atua, e iei le mea misi na le fui o mta upu sfu toru fai mai a, le eisi alofa. A o lai iei vaenga nei. Amen. So o ila, le la tau a vatu si tātou a o onga le fiafile nei, pe o te tau tatara noa tue a te tātou, o le a taming your tongue. You know, whaalata I lo whaiva, a whai o tangata whaola ina nei tutono korinito, o tangata o laua iei mea alofa le atua. Ai whai mai paulo, o la lava e pei o ta maiti ele I mawhai ona tau tatala. O la wingo la na tala. Ele o mawhai ona tau tala, unable to talk yet, pe ele I mawhai ona la tau tala noa pe tau tala e tusa ma fionga le atua. Amen. O lea la tātou oi vai, o le fesili, can you or I tame our tongue? You know, our own tongue. E mawhai ona tātou, fo I whaala taina, a tātou, you know, po o tātou laulaufaiva. E mawhai. Wa o se tasi o fesiri tāua, e ao ona I loa langa laifu, you know, fo I maiangisi ia, a wa fo o tutoro tuspa ia, a fo o laifu I mele tuspa ia, e le mawhai, which is e sao. It is impossible for mo tātou, e whaalata o tātou laulaufaiva. E le mawhai. Ono laifu mele tuspa ia, e le mawhai. E le mawhai ona whaalata e Kevin laulaufaiva oe pe sui le upa tau talai oe e te le mawhai foi ona e whaalata ino laulaufaiva. Ia po laulaufaiva e le mawhai no whaalata ina e au noa ma le fisosoani mai o le anganga o le atua. So a whaila e le mawhai ona tātou whaalata o tātou laulaufaiva ai se a la ua o mai ili tuspa ia I tātou e pui upu tātou te tau talai. Pe a whai e le mawhai ona tātou whai I eise suinga, right? So, ila vea o hau ma se tasi e hao o ina lai fionga pa ia le atua I lungo le lau pepare nei. O te wha moe I le atua e hao hao I lo whaiva. Eoi, o le mea fu na o so o tama whai e pui a upu ia pe, you know, upu e whaonga ha, ia, you know, o te pui lo whaiva, ia, you know, lo a vea se tasi, o te o ina le upu le atua, I le ilungo le, you know, lau pe panei, o le o se tala le teimi, whai ui o tātou plokalame, ona, o le upa tusifa mai ele o le maalosi, ele o le fita, ele ma whai ona e whaia, e te whiu e te tau ma whai e sui lau tau tala, ele ma whai, e ke kaukala mai e iei arke me se, ele ma whai ona e whaia. It's impossible. Ele ma whai ona e whaala taina lo whaiva. O le mea fwoi lea, whatata inga, e a whai no le mea, e yeilo na haa. E yeilo na haa, mea na ina le ma whai ona suia tātou upu ai. O lea la walu au mai, ia se vaenga me le whiungopa ia lea tua, lea whiawhire nei. E vali me se ata pito isili ona tāua. Ona e o le whaisalamo. The psalmist. No o le whaisalamo, na ia tau ma whai e practice pe a fo ino le mea whaatai na sui lana tautala. Ma le fesoasoani mai o le anganga o le atua. Elena o le maalosi o le whaisalamo na whai ai. No. Ele ngata na tau ma whai le whaisalamo e practice le tautala I le upo le atua. Ma tā ofi lona laulaufaiva. Aina ia vala au fo I le atua e fesoasoani mai. Asea. Ona ele ma whai e se tangata e o lava le whaisalamo. Na te le ma whai ona whaatonu pe whaalata lona laulaufaiva pe control lona laulaufaiva. E au noa ma le fesoasoani o le atua.
O le vaenga mua lava le nā, e le mawhai ona e whaalataina laulauwhaiva pe sui lau tau tinonga, e au noa ma le fesoasoani e le anganga o le atua pe no whai atu, e le o le malosi, e le o le fita, a o le anganga o le atua, si mele tātou tu spai sa moa, tātou tu atu, le vaenga muli o le whai upule e tolu, le whai mai le tala ale whai salamo, whai mai, o lo manatu, e le anga sala lo umutu. Whai mai, vaenga muli o le whai upule te fi au mai, whai mai, o lo manatu, e le anga sala lo umutu. Si au mai whapera tānia o nā lai, au mai e le si winga e peite malama le ia. Whai mai, I have purpose that my mouth shall not transgress. Tu so lai whai mai, ua ia fili I lona loto, or he's determined, e fo ia aua ne ia anga sala lona mutu lona o le fili ngā lona loto. Wa fili tā vita po o fili le whaisalamo, ia aua ne ia anga sala I lona mutu. I have purpose that my mouth shall not transgress. For my ua oa, tu so laua mautu I lona loto, po wa fili mautu I lona loto, ele anga sala I lona mutu. Right? Tu so le fili nga, na whai e tā vita. O le mea na fili e tā vita. Te ilo a o ina sa o lau filifilinga e fesoasoani ai le atua. Amen. E fili is e filifilinga e sui lau tautala. E mawhaina fesoasoani le atua e te o e sui. Wai te whiwa tam whai e sui e le mawhai. It is impossible. Na ona lefa mele tu spaya o te leo whai atu le te o e te le mawhai. No, there is a way e mawhai ai. I le fesoasoani mai o le atua. Le la tātou tatanoa. A leo te whialo au mai se ata. I le whaisalamo, e au mai ai, e ho lava le whaisalamo, na tau mawhai e afo, e whaatonu, i a pepu lea lona laulaufaiva, e le I mawhai e lona malosi, aina, whaamoe I le anganga o le atua, whamai, tatu atu na tā upue, e sifurumariva le whaisalamo, o lona whai upu sifurumari wha. Amen, sifuriva whai upu sifurumari wha, whamai tāra le whaisalamo. Ua, ia mālie fo I atu oe upu a lo ngutu, ma mawhauwhaunga o lo loto. Io vai, lo upapa, ma le nā te tongi o la ina hau. Amen. Pe no whai atu a o ina sa o lau filifilinga, pe te fili, o mta upu e sfuru fitu, whai maile tala whai salamo ua oa, fili po o manatu, o te le e, awani o anga sala ia upu. Amen. It's a really good desire. O se afo I filifilinga a matango fie ia po o se nau ta inga fo I al whaisalamo. Ia awane ianga sala I lumo ne tua. Ai o mai I whamele tala al whaisalamo. Ia maa lie fo I ato oe upu alo ukutu. O le mana onga leo le whaisalamo. Ina ia longo le leia na upu ma upu e tau tala ai. Ia tusa na upu ma le fina ngalo le atua. Ia longo le leia na upu ilea. I le whaafafonga le atua. Ole whaanau nau ta inga le loto le whaisalamo. But let me tell you something. E le I mawhai e le whaisalamo. Yes, tatu ofo le mta upu e tolu iwa. I te tono le mta upu e tolu iwa o le salamo. O le whaanau nau ta inga le salamo o le whaisalamo. Ia mawhai ona ia controlina pena te whaalataina lo na lau whaiva. Ai, pena ofa e to ele I mawhai. Whai mai le whai upu lea. Whai mai. Tala lea tā vita, whamai, na au whaapea, whamai tala tā vita, na au whaapea, o te whaetete I o wala ina ne I o wanga sala I loo laulaufaiva. O te whaetete I loo mutu, o te tāo fiofi a o I o luma tangata mioleanga. La lava whaapea tā vita, muntuana na pēo no, nan tā tā vita, o te whaapea lava ui, o te whaetete ia upu. O te tāwhiofi o upu ina ne I o angasala. O lai whai, me tangata ia te ia. Lai whai me tāwita, no o whaapea o te mawhaia, o le winga nao le o tala tāwita. E mawhai no tāwhi ina upu, ma awane I o angasala ia upu. Tato o whai taula lo ifu, ma le o tala tāwita. No o whaalolongo ua o le ngangana. Na o le tau tala lava I mea le lei, o na whaangai e tia ai le o lo wita. Whai maila I whai upu ea, e tōru fu mai, sa vevela lava lo u loto I totonu ia te au, o lo u mawhau fo I ua mua I le afi, o na tau tala ai leo o lo u laulaufaiva. Wo o lava de whaisalamo, wa fiu e kau kaha fiofi, e pā mei whafune mea. E pā mei, wa fiu e kau kaha fiofi lalo lea, le ita lai totonu.
E pā mai lava I whafo I la. Wa le mawhai lava na ia tāo whialo na laulaufaiva. A le sa whai mai, na ia, na fili I lona loto, e awana I anga sala. Right? La sa tau mawhai fo I le whai salamo ia, e pū lea lona laulaufaiva. A ele I mawhai. Tala tu spa ia foi mai ha. Ele mawhai ona whaalata e se isi le laulaufaiva. Le fo e tupu whai salamo. Na ia nau. Ai le I mawhai na ia whaia. Ai sea, ona o lai fo e tau mawhai whai salamo. Ai le o mawhai ona ia whaia I lona mahanosi. Amen. Tato wola il salamo I le afu. I le vala au al whai salamo. Amen. Pe no whai atu. Whai mawhai ta inga ia te tato. I tono salamo e fia. Se lau whatas. Amen. Foi upu e ton. Tato whai tau. I le vala aua. Ala whai salamo fo mai. Yo vai. Ia e to uina se leo I lo unei ngutu. Ia e leo ina le whai toto o ula ngutu. Amen. O leo a pa le whai salamo I le atua e fisosonu mai. Set a guard, O Lord, over my mouth. Keep watch over the door of my lips. O laua mana o mia e le whai salamo le atua e fisosoani. Esea, e nate le mawhai ona ia whaalata I lona laulaufaiva. Right? E le mawhai na ia whaalata I lona laulaufaiva. O lailo e tāwita. E le mawhai e lona malosi. O le tala fu le tuspa ia mai tala Yesu. Without me, you are nothing. Right? Without Jesus, you are nothing. Without him, you can't do nothing. Without him, you have nothing. Au noma Yesu, tātou te le mawhaia. O lea lau tātou iloma le fionga a le atua, po tātou iloma I sa fili tā vita e pui lona laulaufaiva. Ai na wha moe fo I le mana o le atua, e fe sosoani. O le ata fo I lea mo I tātou, a whaiwa e fili, e whanole mea, e sui le upu e te tau talahai. E le o se me te whaia to atasi. E te le mawhaia. Ia, e le mawhaia fo I Kevin, e le mawhaia se heisi, no one. E o lava whai salamo na te le I mawhaia. Wha mai na o wha apea, ai e mawhai no ta hau whiro lo whaiva. Aia. Wha mai inga ua vevela, e o lava ia oi, po le alo kau mawhai ka whiofi meri lilo ka ngaka, o nganga e lungo le tau vā whea loa, I fo I lele, o la lava, o lea lava o ke ongo, o lea lava o ke ongo, wa e kalangaka o lea o ke ongo, e kasi al pā inga kunga, ioi, e kasi ale, ioi, o ono le ita, ho olo I le teimi fo I lele ua, wa vai kwa ua ova le fua, sauro I fafo. O le saunga ngai fafo. E umai fonga nga o sinka mai mi nguke nga e whaalu I lau le fia. E le ngaka o lau koe maa iau kalanga whai. Ai ua makua I whaale anga inga uma mea uma. Ai sea, ona I le mawhai, ona e pūlea le lau whai. Ai sea, e le o le malosi, e le o le fita, a o le anganga o le atua. A unoma le anganga o le atua. E le mwhaina tātou whaalata ino tātou lau whaiva. O le me pita o sina na tāua. O le sa o le me fili pe o le whiawhiri nei. A whai tātou te fili sa o. E sui upu tātou te tautala. Pe sui le tātou diet. Wa whia po le ale telo teimi. Wa isi aso ngbo e whai mai e la a sui lau diet. O le lau kama whai o kele koe ai le mere ngei. Ioi. O le alo na omi. Pe ngare kasi ale aso ia e koe ai fo I le mitilanga e kama whai. Ese ona fo o lai tamu whai e whai lo malosi. Right? Ai alua whaia whaatasi maria tua e sele tahua. So we can have the right desire. Amen. And when we do, it pleases God. Amen. And he goes to work, in our behalf for ilele. Help us. Pe au oina sa o tātou whiwhilinga, follow through with the right, action. For ilele, ona o le telo taimi, tātou te tamu whai mea, ai le ola vea ai lea tua I le tātou E o fo ilo tau mawhai e whai le fina ngalo o lea tua. E ke whiu e kau mawhai ke ola paia. E le mawhai ona e whaia, you can't. Without the help. E le mawhai ona tātou whaia. E au noa ma le whesoasoani. O le mele nana au mai ai le whesoasoani po le anganga o lea tua. E sau e whesoasoani a te I tātou ona tātou te le mawhaia. Au noa ma lea tua. E le mawhai, it's impossible. Fumelo tala tuspa ia, everything is possible to whom who believes. O lai tala no I tangata I tali tonu I le atua. Amen. So e au ngala, le suio upu tātou te tau te talai. I le ala le whesoa soani mai o le atua. E mawhaiono tātou pūlea. O le mepito I siro na tāua.
ia te au ma la uwa ai mta upu lea e ao ia te oe mahau ia wa swingo au e ao na e lava fo i oe ia ile mta upu lea whatau le laulaufaiva ma e ta talo ile atu e fesoso ani atu ia te oe e sui lau ngana ma sui lau tau tala ioi fesoso ani atu le nganga o le atu e te oe e le o le swingo le tau tala mai le ka i le ti toi titi o la tu na tu ilo mata ele o swingo le ka mai le ti ke o fa pesi e wo ke le swingo si kama la he va i wole ko kaukala la u kaukala le afu wole ko kaukala le anga skama wole ko kaukala le ka la u kaukala le ti fe ke alwai o te alu no me fa ta mo se suta ia o le mati tiva i o le mato ainga ia ai ele o swinga mai le tautala i le ka i le ti ai o le swinga o le afu o le suinga me o lau tautala mai le to i lalo. I le maleoti. O le suinga me o lau tautala mai i le to i lalo maleoti, i le manu malo malea. Maleola. Amen. O lau sui, from negative to positive. And from evil to good. Lau e tala no from lau sui from death to life. O lau sui lau ngangana. Ai le mawhaila ona e suia. Te loa le tala tu i o lea lava le fatu e te toto o lea. O le mea funa e fua mai pia no taha ua. Ko kōr ka mako fua mai tamato. Ko kōr le pateta fua mai potato. O lea lava le mea te toto ina e fua mai. E te le koko inga le patato a e fua mai e le tamato. Ese. Lona winga. Whai te toto ina ia upu pe te tautala i le ola, o le afo i le mea fua mai, o le ola. O le mea lava i te lulu, e te toe sele ina. E ese la le tahua, o le si mea pito i si le tahua, ua ufa alongo i le awa onga nei, e wha te tau i le pule, ma le mana, ma le malo si anga, ma wha alata lo faiva. Ua ufa alongo, ufa pia soli. Kase ke le, o le tahua, o le lau faiva, ma upo tautala ai. O fai lola o whiwhiringa le si aso kelo, ke le koe kaukala. Ko ma fai ke re koe kaukala o walulo i le aonga. Kala ngoa mai kakakua ule fia kaukala. I ngofo fo i lele. Ti una ole umi no o fai ai. Pe ngare kasi ari kula. Asia, kusala wau laku wau le kaukala. I le va aia tangata. Famile si au wonga. I se mea wa e le fia ia, Kevin. Kusala wau kau ma fai e discipline o tangata au te tautala. Alafu o meka ngaka, ke mai. E se me ke le fia ai. Kusa o le sika ngaka masoni. Pe fia snop le kamala o ke. Pe ke o le fia kaukala mi ngaka o le. Kusa vale kwa o pasi ku le mas kala ngoa mai. Ai kusa la o tama fai e afu ka fia. I lo o ma fau at the time. Lau te fa pe lava uia. O te muso te tautala nei o fai se tala vo i lele. Inga o fa longo i la o ngana mo ke mua o fa pe. Ke le ko kaukala la se up. Malo u leiloa, e le o le fina ngalo o le atua, ia awani e tātou tautala. No, that's not his will. E le o wha ape o fina ngalo o le atua, awani e tātou tautala. O le ale mafuanga nara, ina whai o tātou ngutu pe a whai le o mana o le atua tātou te tautala. No, o lai mana o le atua tātou te tautala. O le mafuanga le nara, ina whai o tātou ngutu, ina ia mawhai o na tātou tautala. Ai o le fina ngalo o le atua lai ai, ia mawhai o na tātou pūlea o tātou laulaufaiva mo tātou ngutu. Ia mawhai o na tātou wa o wina. Ia tautatala e tusa malona finangano. Ai le wha apea o le mana o le atua tātou tautala. Le wha apea te whaalongo lo le awa onga le whiawhine e wha apea ke re koe kaukala se keimi. No, o le finangalo o le atua ia mawhai o na tātou tautala. You know, godly communication is a beautiful thing. Amen. And the words used properly do a lot of good. Right? A ho on me ina tātou tala ia fionga pa ia le atua e a tina e le tangata e se le matango fie. Whaola ina i le tangata o whaalongolongo. Amen. E se la le tāua. Tu so le taimina no tō mawhai ei. Tu sa la sa o tō mawhai awane o tō tautala i tangata. Sa o whai ei lo malosi. E au noa ma le atua. I tu tonu. Ke lono tāua le upa i le afo. Le upua fu alo ta mafa le nganga na masani na fai le tele fo mai
ese le mea ta o le ola mo le atua, ma le olo Iesu tonu atu. Ese le mea ta o lo au na po lo ola mo Iesu, ese le olo Iesu tonu atu. Te iloa a o ina ola Iesu tonu lo olanga, te iloa tautala, te iloa le te me te tautala ai, te iloa fo i le whainga o le tala te whaia. Wa ile si teimi sa o lau tala la fai, a o le tonu o lau leo, ma umai whunga o lua misa mo lau to lua. Have you ever, mo tupul mena tono lo ngari. E uia o lau tala o lau mawhau na seki ro mawhau, seki o langona, ai o le whainga o le tala te whaia. Po o le tonu na ke au maia. Ai, sorry, e kupu le kaua. Sometimes o la lave mama, o le leo te whai, o mea ia, lefa matala tu spa ia, ia e loa control o lau whaiva. Lona winga. O se mea au na tātou practicinga. Pe tātou te whaatai ina. Pe o le mele no tom whai ue whai. Ngo o kau ma whai lava whai lo maalosi. Ia tātou alo mai le mele no o whai. Never make plans and expect God to bless it. Aua nei e whaia se sau whirwhilinga po sau whaiunga. E wha moe moe i lea tua e kanga wha manguia. O le vahenga mua ea, whamatala tu spa ia, whaafewheo na sāwa vari o le to o lua, pe a le loto ngatasi, ta tauna lua, agree whaatasi ma lea tua. Ia e tuu i lea tua, aisea, o lea tua la mana au fiso soani. Amen. O vahenga ia pito, sino na tāu, o le vahenga te talo ai, ia e ta talo i lea tua fiso soani atu ia te oi upu te tautala ai, ona e tāua, a tātou upu. E se tāu o tātou upu, e au fōi ona whaonga ina mane ta tau, ia vi ia ile atua. Ia sa o fōi lona whaonga ina. Amen. Wo umana tātou tara no e se le tāua. Ona a tātou mātāla, pe tātou te le mātāla ia tātou upu. E ono tupur whaafitauri le ia te tātou wora tu se mātaio, pe a whai tātou te le mātāla ia tātou upu. E ono whaonga ina i tātou e whaaleo ina le ti Apollo. Right? Toro tu se mataio. Me pero whai atu au tātou control ina. Au ane i tātou laulaufaiva. Tātou te le whaaleo ina fo ile manatu o le ti Apollo. I tonu o tu silea. O le tara no i lunga atu. La na sau Iesu fai ya Petelu matala noa iona auso. Fo mai o le la o Jerusalem o le afa pena fatinga ina o ia to ina ia mafasiotia fo o ia mato tu mai aso to le na tala noa Iesu pe ta o Iesu ia ai fo. Iona auso ai kamalo pekelu o kengia Iesu. Gosa o fai upelusu rufo mai. Ona ta ia ne ai lea e Petelu ia te ia. Wa vavao ia te ia wa whaapea mai. Lea li ie. Ia mamao ia te oe lea mea. E le ole na mea ia te oe. O le mangaku leo Petelu lena sau Petelu wha leo pe whai a Iesu. Ai ese le interesting o tali Iesu. Vai fora tali Iesu fo mai. Ona wha liu atu leo o ia. Ua whaapea atu ia Petelu. Satani, o lai tilo ia Petelu. Fo mai ua whaapea atu ia Petelu. No, o lai tano ia Petelu fo mai. Satani, i nā luia oe i o utua, ua whai oe ma mea o te tausu ai ai. O lai tilo ia Petelu, ai whame o Satani. A o tātou iloa, o Petelu, o le so ole lena whai e Iesu i lungo le nei papa, o te whausia ai lau e kalesia. O ia fo i le nā, o le te lei o le wala au ina o Petelu. E to tonu o lea, ai whame tala Iesu, Satani, sa i o tua. O le anganga lai tua, ua wha leo mai e Petelu lea, le leo le ti Apollo. E le ima whai e le ti Apollo, ai se ale mea ngara, anga le sau le ki Apollo i e songa kingo sau whai a Iesu, e le tupuru mea nai te oi, ai se ae ala ina sau wha o ngā Petelu. Ona e le mawhaina tau tala le ti Apollo e au noa masetino, peifo o le atua, e le mawhaina tala noa le atua i le tino, i le afo, ia i tātou, e au noa masetino o se tangata, mea fula nai ala ina sau wha o ngā, ia lana au whai ngā ruenga, wha o ngā rewhai aonga, wha o ngā rewhai whi awea, e sau le atua tala noa mai ai. A le mataala fo ila le au nā le atua, e sau le ki Apollo kala ngoa kuai. Yes. E o ai kual pule la, o la fo wakala kala ngoa mai ai maku wa i masta o la unga ki Apollo ke minge.
e sili aku ngai le lor ki Apollo kuspa ia nei lo se sila vo tato e o lava se fai au e sili mau aku e o lava Kevin sili aku mala mala mai kus le for ki Apollo asia fa ko a ola ngafi Kevin ia a or ki Apollo o fia pirionga kausanga pole a lava le uminga nga fai e le tua o la lava e ola and also from the beginning of man o la sa iri ki Apollo e o merke mingei he study man lo o ki Apollo i lor ki Apollo ke nese kau kor faalinga o mako i malama lama ki na for ki Apollo me la le na ala yo no tato pipi i le so ani sili amen tato te le mafai a tato le fa tete pe no fa atu a tato le fa tete o tato laulaufaiva tato te fa leo ina le manato le ti Apollo po le a lava le manga i o se fongo vo i le kokongu o le mea fu ila le ngai le kai inka lesi mea kau polokiki ia o kau alo mai so inka lesi polokiki ona fo i afai o yeise tangata ele o yeise anganga o le atua o mea umala e tala noai o manatu umor tangata o manatu fa tangata uma fo melo tala tu spa ia o ala o le tangata e u le malaya. Let me tell you something. It doesn't matter po le ale le afo ia le fainga malo tu rai mai e u umalea il fanonga both end pe tu mai le tu tamatau pe tu mai tu anga vale e o umar fa ila il fanonga asea ono o ala o tangata la ta o tu spa ia fo mai o ala o le tangata e u le malaya se ivanga na aila ia ua on o le ia lava ia me o la ua umana fa ta titia ele atua. So that's why ala ino fa tu fo le wa pole ale kelo ngi mele le e kala ngo mai kangaka. Amen. I upula la to te fa mai pe o fa tuanga le na AVP te lui ma ngai o fa kuanga ato va ai i le va ainga fa tangata le ai mase le anga o fa kuanga pe ke o fa kuanga alofa. Ah mo kunga la ave Yesu o tala no ma Yesu la maliu o so pe ke lu. Oh le ai o le mea sili le ele kupul mea na ya o Yesu. O e kau kala fa penga. Ele tupu ya to ef mel tala Yesu sakangi sa yo kua. That's why o mele tfet o ala o le ef ai tau na tala Yesu fo mai inalu ia o itua o fai o e mamea o te tau suai ai a wa ele o mea le atua o e loto ai a o mea tangata. O tō wi loa lau langi le teimi nei, pia no whai atua vai le tala Yesu. I whainga malo umalawa. Whaalongo fo i o tō i mō meo tūlanga tau whaaporo kiki ma tala whai. Le ai ma se isi o manatu i le atua. Le ai ma se pāti o manatu i le atua. O la lave manatu ia i mele lei mō tangata. Na o mea tangata e manatu iai. O le mea lana le ala ino whai atu, o le upatu sipa ia, o ala o le tangata, e o i le malaya. Nei mase si o manatu, e o foila i nei New Zealand. O le toa tele i o tangata, e pe o whainga pālota. O laua pālota, e pālota i lei tū, ia whama ia kako pāloka le lei pālanga, o le kere i o me lei nga whai lei pa mō tātou. Pe kako ke ma pāloka le national, ia o mea a national whai mō tātou. It's all about themselves. Lei mase ma whau, i mea leanga o lai whai e nei fwoi pāti, i le atua. Paloka it's all about themselves. Ai fa fea la ia le tu la fono la pa si e nei fo i fainga malo e fa pa uta maiti pe fa fano ta maiti fa siotia ta maiti o la variva ma sina fa siotia o fa siotangata ino ia ile atua ai ono o palota tangata ono o mele le fai mo la to it's all about themselves o mea ele le mo tangata ele o ni mele le mo le atua. Mea lale na ela ino whai atu. Po le a lava le pāki e kūra i maimba ma mele nei. It doesn't matter to me. E o uma lava i le mālaia because it's all for the man. O mele lei mō tangata. A ele o se mele lei mō le atua. Se ilonga le kaungu, se ilonga e kū me se mālo. E sauea, e maka kau kangaka i le atua. Ma wha mua le atua. Ma ka haufi le anga sala. O iei la se... a whaapea o kūlai me se whainga mālo whaapea a mako kūlai mai o le a ka ofi le murilua ka ofi le ngaoi se isa whainga mālo fo ilele e mua le whina ngalo le atua whako alonga rua e tangata o ngā uwhai a kūlai o le whainga mālo manguia langa esea ono lau wha le atua e tatau na wha but anyways let's come back here amen a ko ngala fingo o ngar ka kan nga ko nga nga ba ringo lau tala I am not interested i tu langa ka fa por kiki ma mele ka ngo ngir ko akele ona o tu langa na it doesn't matter to me po e tu rai mai ono o ala umo tangata amen
O le lavo kako ua kur ka milongo mea. So, ole, to wo le ile vaenga fala tanga o laulaufaiva a ole na tato wo sorry la umar kako kai mia li ale ili amakar kako ka up ole na tato tala no ile fala taino laulaufaiva ona fa me ile mafai na o mi se taimi I think 4 weeks no o tala no ile fa vai mo o fausia fa vai ole mataha upule ale. To be honest, e pia o le whaka makar kako makaha upu te mine wha tau lolo whaifa. O le tele o le taha ua o le mataha upu lea. Le la kako karkala ngoa ngei. Ona, te lole upua a paulo le na whai a timo teo fo mai ia e vai tonu ina le fiongo pa ia le atua. I to tonu o tus pa ia e peru po le wingo le upu le nai tus pa ia e peru. O le wingo le tala a paulo. Te loa fo mai e aua nei e kango do so o le wingo le upu ia vai tonu ia sa o le kipinga ke lo mo le au sui pe ala ku kipia le ia fo ilele o le winga na tala por fo ma ia vai tonu ia sa o la kipinga awange e ki pipi o inga lea awange e kango kipi fo ilele a kipi pi o fo mam la mai au sui kama vole alu fa pia kami so se lu fingo pattern ma tala por awange e kipia fa penale upu le tua fa mai ia e kipi sa o ina ia e vai sa o ina o le mea fo nai ala ino utau mawhai au mai le tele o mau tu spa ia ma au mai lava tu re kenese se yo o lumar whaalinga ma tau mawhai su au ma isa inga ia sa o le alu kako se laudu ia sa o lava le alu lea o le ia taatia sa o whamartara tu spa ia o fea lava le mea pa u ia le uro le la au o ina lava e taatia ai a fai lava o le la kako kalangol maka upu le makako ilian maka upu lea o fea lava le mea pa u ia lo talitonunga o le a umi fo se taimi o ta atia I lava ina mea nai ala ina ke musu e afo e kipi fa amoku pe pi or kiping or kakoa or kako mka upu te mana o kipi sa o lava so ese ra her waku kako se da oia la tato bola o le mta upu lea pe no fai atu o le taua I e fa mai le tato oe to yo kasi lava I ono I le tala noa I le laulaufaiva tu se Jakopo fa mai mta upu tato amata fa upu e lua fai mai. A wā o me tele se ai I tātou uma, a le se tasi le upu o le tangata lea ua sao na te mawhaia foi o na tāofi I le tino uma. Amen. E se le tāu o le foi upu le, if it takes a perfect mouth to make a perfect man, I am sure that none of us will fully accomplish le afo le o langa le nei o tātou lo whaiva ono le uportus pa ia e le mawhai o na tātou ato toa a o le whai maritala tus pa ia a wā o mea e whamai a le se tasi le upu o le tangata le ua sao po ua perfect po ua ato atoa lona winga a whai o tātou ato atoa lona winga o tātou le toi mana o mia ina Yesu e le ai masa tangata e atoa mele nai alai ona sau Yesu o I o le atoanga. Right? O I o le atoanga, mena nai ina tala no tono mo ni to fo mai a wa o tātou I loa wha le atoa, ma tātou perofeta wha le atoa. Le ai seisi e o ia o onga e le ato atoa sea o onga, e le ato atoa sea. Se o langa o sesi, e le ato atoa. Po le a lava, o I lava se tangata o mau o lunga e le ola wha le anganga o I le teimine. Let me tell you something, e le ai ma sesi atoa. E lei ma se o atoa. O lai tau mawhai, ai le o atoa. Ai sea, ona whameritala tus pa ia, o tātou I loa whale atoa, fo mai o tātou perwhatana wha atoa, mai la ia, ai pei tai, pe ao o mai le ato atoa, pe ao o mai le ato atoa, o le kako ki le I o lea, I le mea ta o le atoa. As long as you live in this earth, e te le atoa. Amen. Accept that fact. O le truth le na. Ona na o Yesu, fa mai e whaalea o ngā ina leo le mea whaale atoa. Na o Yesu lava, e mawhaina ia whaalea o ngā ina le tātou le ato atoa. Nei te tono le mua moko e nito nei tan noa na vahenga. So e mawhai o le tātou tupu, getting better and better. Sa o tala lesko inga, getting gooder and gooder. Goodest. Pa ele mawhai o na tātou ato atoa. Pa e mawhai o na tātou wa, getting better and better.
So le teimi tātou te ato o toa ai, a whairo tātou ato o toa i leo langa le nei, longa winga wa tātou le toi mana o mia rola Yesu, pe a whaiwa wa tātou ato o toa, fully develop. So we can grow, amen, we can change, and we can do better and better. Right? Ai le ma whai ona tātou ato o toa, na o Yesu lava, so, Ia le tua, so I'm so grateful i le tua fo i lele. O leva ai o tātou loto. Amen. Te lo teimi leva ai le tua i o tātou loto tau mawhai. Mena e tātou te vi i ai le tua. Foi upo e tolu ana i le whafo mai. Whauta. Ua tātou avane whaangutu i ngutu o solo whanua, ia lātou sustai mai i a te tātou, ua tātou li liu ai fo i o lātou tino uma, whaauta mai fo i vaa. E ui lava ona te tele, ma whaalele lea i matangi te tele. E liua i le foiuli i titi lava, i le mea manao i ai le tautai. Sina vaenga le upo lima fo mai, e whaapea foi le laulaufaiva. Amen. E se le tāhu o vahenga ia. O le solo whanua. O le whaanguto o solo whanua, o ta mai ua mea lai titi le i le nguto o solo whanua. Nā te lili uina le tino te leo o solo whanua. O le solo whanua, ska mai o te ilope o te leo lo lima. Le vaenga leo lo lima, le te leo lua mea lein, e le whaanguto o solo whanua. O le tino o le solo whanua, no tango, ai tango fo e kuko i lunga, o lona mamafa, e tolu se lau, the normal horse, tolu afe valu se lau, tolu se fulu pauna le mamafa o le solo whanua. 3,830 pounds. Le mamafa o le solo whanua. Aiska mai, ua mea whaapea, ngā ke kao fia o manga lea, le tolu afe valu se lau tolu se fulu pauna. Nā te liliu ina foi, le whaanguto le solo whanua. O le whaanguto le solo whanua, lua mea lea, a tō wa aie, e taatia i lungo le laulaufaiva, o le solo whanua. Ona la o le taatia, o le ua mea la, e nā te, put pressure, e nā te put pressure i lea foi, actually puts pressure on the horse tongue. E ngake o mia fo le lalo. O lai na toso fo le tangata le solo whanua. O lai o omi le laulaufaiva o lea. O le solo whanua. Mea la nai ala ina vai kunga, o vai solo whanua, la koro kwa vai kunga whaapea fo le leu solo whanua. Ona laua toso le tangata na. Ai au latu tā ina foi, o vai kunga waku whapengi mo solo whanua foi le Pea luk whamukalanga le akau sorrows foi le Maka ya ki whanga ngai sau ele lako tōru whangua voi lele ai fua, ka maro rampo. Ai koe sui ale mea anu tōru whangua ono lea. Lai e whaalongo umai lea. Ile whaangutu sofu, whapena fo ile vaa. Lai tano tuspa ia. O lea fo ile ke le i feo le tino le vaa. Ia male mea o lai aluanga ile vaa. E sui umalava elea, ele foi o le vaa. Ia por tapili fo o le va. O lea e whaatusa fo mei whaape nao tātou laulaufaiva. O le solo whanua, na le toa tasi al tangata e nofo i lunga. La e whaatusa i lai le whaangutu fo mai a whai o tangata toa tasi. Lunga o le solo whanua, e ma whai ona e suia lea, le me alu i le solo whanua lai ki e iei, lowo langa nga oi, whai a nga oi lai e lowo langa, e sui lava e oi lea, a fe o lai ke alu sa sae, a lai ke fi alu si sifo, a lai ke alu nungo sol whangua nga o e lai ke alu. I e whai i lea tua, o le ke manga o ke alu i o, sui la, kango e koso le whaanguku, sui lea, control le whaangutu o na sui la i o le direction alu sol whanua. O le vaa, o le me to a tele tangata e no nofo ai to tonu. Let's picture that o lau e kalesia po o lau a inga. Amen. O lau tala noi le vaa, o le sol whanua, ngar ko a kasir kaka ngofo i lunga mar whaangutu. Lea lau ko au mai e tu spa ia le vaa, o le mea te le. E ke le aku le sol whanua. Right? E te le atu le sol whanua, to a tele fo i tangata lai o i to tonu, to a tele fo i ola lai i lunga. O le i lunga o le sami, o le mea o lai ese, a whai o oe se tai o se e kalesia tai o lau a inga. E le na o oe la, o lowo langa ia na oe, sa e lunga sol whangua nga oe a pulea o le mea ke aluai a e fia manguia, kaukala o le manguia a e fia malaya nga oe. O le o tala noa i le vaa, o le mea te le atu i lo sol whanua, o lai e lunga o lau tangata, o lai e lunga lau a inga, o lai e lunga lau e kalesia, lai e lunga lau maftanga, o lai lunga o mo le vaa lea.
Lai lunga o sami, a o lai wha moe moe a te oel tai tai, po o whele me alu i aile waa. Po o whele me a ngā irko e kalesia. E se le tā ua o le upu tau talai. A whai e fia alu lau e kalesia ilu, ma malau maftanga, o lau upu e li liu ia a koanga le waa. E sui umar kama i kapili ngā le me alu e le waa. Sui umar kama i kapili ngā le me alu i lu a hinga. Lu a hinga a toa lava, e sui umelea, ele upu tau talai o ele tai tai. E sui umalau e kale inu, o ele tamā, o ele tina, e sui umailea. Ile laulauwhaiva. Mena e na wha atusa ilea. Umana wha atusa so le whanua na to atasi, kakang kiki e. E sa ro wha akusa le wha aole mo kwako akele, kwa kalai kukong. Tangata e mawhai no wai, e wha moe moe umailea. Ile tamai kapili ngale me aluai. No winga, i lowo langa na o oe, na o oe aia, i lowo langa na o oe, e te wha moe moe upo te tau talai. Mō lou manuia. I to tonu o lou si o manga i lou a inga, e wha moe moe fo i au upu, e le suia le principle. Pe solo whanua pe waa, o le mea lava e tasi, e mi milo ume le laulaufaiva. Wha pe nā fui o tātou tangata sou. La lai wha atusa malitus pa ia, fo mai e wha pe nā o tātou laulaufaiva. Fo mai la iul foi upu, o tātou wha asolo fo mai. O le mea i titi lea, a ua lafo upu wha asili. Wha auta, o le afi titi e muai le vao la au e tele. O le laulaufaiva o le afi lea. O le whaapu enga o mea leanga, ua whaapea ona tuuina le laulaufaiva i o tātou i tū tino, o loo leanga ai le tino uma, ua whaamuina ai le o langa nei uma lava, ua whaamuina fo i le nā mai kena. O le upu le tala no tuspa i o le afi titi, o le alo yafi, spark. Ti loa e tango e maise i tulo, e tango e melisa pelu, fo i le lea e kangaru o mea, e kango e salo i lumo le awala. Ke vai kue emo, mai mo meo, alo yafi. O le mea nā, lai tala no tuspa i o le spark le nā. O lai tala no fo mai o le to ai ngā spark le nā, e mawhai o na mu, ska mai mea, ska mai emoa, e fo mai, e mawhai o na mu ai le vau e tele. O le tala noa tu spai, o e loa le taimi fo i lele, e no, e pe e au tala wha au laula fo i e, sarcastic fo i e, tu ngā tala whaisa, pe au tala fo i e mo me upwhatau wha fo i e le taimi te la fo i se tala, pe o lai te wha au laula, o pe o laua spark, se mea fo i lele. Pe o laua, pe o sa peru fo i le laua salo fo i le laua, makaunga, emo me le hawhire na. La lai tala no le tuspa ia po le foi upu lea, i le to ai ngā salo le na. O lai su e ava noa mai lava le ti apolo, me na le tala no tuspa ia fo me o le hafi mai kena. O no lai su e ava noa mai tala tuspa ia, au e te tu ina atu se ava noa i le ti apolo. Au e te tu ina atu se ava, o e tu ua le ava noa i le ti apolo. O le afi la mai kena, o oe tu ua i lava no e ala i lea, i au ka mai kala fo i e pia saike, pia winga lua. E masa ina sa ufesilia nei i lo to o lua fo le se whate ta inga e au ngā ke. Ia fo, i se whate ta inga i pito i sidio na au ngā fo i lele mo tātou. E mawhai ona wha matala mai i le mea le e ili si aso fo i lele e masa nginga maa o mato a inga. Sometimes we say, sarcastic fo i lele pi ke whai kala lusi fo i lele pe aru o mo lo to lua. I pe o te whate ta inga fo i lele o laua waku ai oso i fo le la. Le manga i po lala ngoto i fo le la. E vai ku le sama mai o le a fo i ngole mea. Le sama mai fo le e whai aku le loko o lua. E sama le la. Ai whari uloko o lua mai. Le ai langu moanga. Kusa pio lai ula. Pio lai ula fo i lele. Lai ke whai aku sama la. E ula ia oe fo mai langu moanga. Some people, o le to ai ngā sparkle na, e misa ia. Kusa lai te tala no le lei aku. E fia maari e mai fo mai la ia. O le to kamai alo ia whirena. E mawhai e lava ngā. Umai fo loo lua le kalangoi le la. Pa ua kura. Umai fo loo lua le kalangoi le la. Awa lua kalangoi lua a inga. Ke ia la i o sau i masikoe inga i kokongu le lua kalangoanga. A lua koi ma ai ka lafor ko a inga. A lua koi malo brother, malo sister. Wa ko ripu kofe ngā lua kalangoi. A lua kalangoa ese. Ane me lua kalangoa ese. Ena a mata mai le spark.
Na a mata mai lea, ile ka mai sarcastic lenga sarcastic lenga le peo se kala fa ula fo ile e peo se fia mali a was spark peo se o le mena na ta notus pa ia. Lai tala noa ile to o lai sa ili ava noa mai, ai ui mai lai to inga tala fa pena, o tala tātou te lea mana ia, a lai maulu mai kongle ki Apollo, fo mai, au e te tu ina atu se ava noa, ile ti Apollo, a o ko inga kala fa ula lana, ioi, le fo waka iloa ka ika ia, amen, vi ia le tua. Hallelujah. Lona winga, ta tau ona tātou mātala, aua ni o tātou wa aile afi, wa aile sparkle na, ona tātou te leango iai. Soli. Ara mo kwa ke lea ona afianga. Fai upo fitu fo mai. E mawhai ona whaalataina, ua uma foi ona whaalataina i le poto o tangata o manu a mio ese o manu fe ai ma manu fe lelei, o mea fe tolofi ma mea ola i le sami. Pei tai e le mawhai e se tasi tangata ona whaalata i le laulaufaiva. O le mea leanga e le matao fia, ua tumu i le mea o ona e oti ai, o lea ua tātou vivi ai i lea tua le tamā, o lea foi ua tātou whetu ai tangata, ua whaia e fōlinga i lea tua, e luai mai le ngutu e tasi le vi inga ma le whetu, o usoi, e le tusa o na whaia whaapea o nā mea. Kusora kala la aposkolo, soli, a ua le whaia whaapea ngā mea. Fa mai tala tu spaya, ya kong o ki fia vo ke maka i mo meo, mo meo documentary, e ke leanga o fa nga inga documentary fe tato fa te inga. Te fia maka i mo meo le Animal Channel, mo meo fo documentary fa tau i manu o le vao, o vai ai, broka la mel TV, sole, o lai fa alaka ka ngaka o fa inga lako fa alaka inga manu. E o mo meo leona, o mo meo, crocodiles, o manu umala, o fa alata tangata. Bo o fo ile malie, o vai kulesi fa finga nga. Sole, e pe ala ka, e pe o ia lesi malie ka ele malie o sami. Ala ka ele malie o malie ele fe nga ka. E o fo I we ai tu fo I mo meo manu, tigers or lions, mo meo o show fo ie e la tu te kolengia mangu o fe punga I ko kongo mo meo fire circles fo ie po la fo le ngon nga mea. Lo aku mangu fe o ko se maka ukia o le poto mane ata mai o le tangata ngala ko fa poko ngala ko fa ala taina man le lionga le ko koe ora kango me ai o ke me vai lionga ya oi ai o liona ia por taika a we vai ngai mo fa alaka e kanga kai le poto le tangata o ma faina la to fa ala taina e fa mene tu spaia ele iai se si e ma fai ona fa ala taina le laulaufaiva skama I mea le to tonu o tatou mutu lea Nelea, fa mata tu spaia. Ele iai sesi. Le poto le tangata, le poto le scientisi, le poto le faia onga, po le alava le poto ese. Wa ma faina la to fa ala taina manu fe ai. Wa ma faina la to fa ala taina. A o le laulaufaiva. Ele ma fai. Mai Kevin, o te ma faia. Okay. Fa karikari la le aso se e kai se o omi o ese. Ioi. E va ai le ai lo fa mai Kevin sa o ele ma fai. Po le lava lo tatu. E le mawhai e pe au noa ma le atua. Mia le nana la ina whamere tala al whai salamo. Wa o whamai ngonga wha apeanga ianga ke mawhaia. Ai umai whunga wa koe wala au le whai salamo I le atua. Au mai se leo I lo whai sea. E le mawhai. E o lava ia te I tātou. La fu itala no le tu spa ia fo me olea. O le ngutu lava e tasi le tātou te vivi I le atua. O le ngutu fo ile na e tasi le kako ke mui ai kangaka. Whakoa uma ngai ang kako lo loku ma kako pepese. Ia whane e ina o ia. La e kuma le sino ma kua male sko inga ke auko. Ia whane e ina o ia. Mla ua lunga o lau leo. Ala, hoi lunga maurima. Haka se maka ngō fio lau vi inga. Enganga e sau e whafu koe sa wale whoma short. O le pau lua le leo le loo makuarenga kui o au kawa. Kusa nganga e sau e whafu. E whai ki o loa. Le ngutu lava e tasi lena e vivi e inumo e le atua. Lenga makua I longanga e leo kelei. Le foi ua e whai ai kālau si loo makuarenga kui au kawa. Whambe e wa ai le uru. E se wa ai oi le ofu nga ofu o kuai. Se I whai fo I se si ofu. E se I kango fo I wa ailanga kama. Se wa ai.
Mai ke va ai fonga kongolanga a kongo au kafa. Ke va ai lai ko moi pepa pinko. Ai ngofo moi kongol farsa ai pepa pinko. Lai ko moi kongo ele se kuspa ia nga o pepa pinko le fai ngo kala siro makua ngofo au kafa. A o lenga le o kele le vi inga. The same mouth lenga worship ai is the same tongue. Le wa fai kala ngai kangakangi. Mai le kala polu soli. A ora fai fa pe nga ka ko me. A ora fai fa pe na. A ora fai fa pe na. Aia, o le ngutu le tātou te tapu ai le atua. O le ngutu e vi ia i le atua. E leo se ngu kake whariu koe whai ei pai mala whai. The same tongue. Let, tātou be honest le mea lea. O te, I will put myself there. O te tau tino atu i lumo i tātou umalava o o mai moa mai. Sa o whaia. O te iloa, e le na o hao fo ina whaia. Na e whaia fo i. Let's admit. Na tātou whaia, sa tātou vivi i le tua, na tātou whaia fo i tala o istangate le tātou le fia. Amen. Ngā wila kou kilo mai pia ngā o hau ngā whaia. Ka kou uma. Ka kou uma ngā whaia. Sa iei le taimi, na tātou vivi i le tua, o ka kou leo, se ke whaia kula ukala, e li kei me pese kau wa ngā leo o vo i lele. E runga ia lea, ai koe waku runga mala, koe ia le alu alau vi inga i lea tua. E ngā onga kou ngofa ar koa ngai, e ke wa ai oi, wa uma ofu nga ofo koe ngai kangaka nga malako ofu, wa uma lako ofu nga e whaia kala o kau ka linga, wa uma nga oi lau kala, o kere kala ngoa lai vaenga nga. O kere whaia kala ngaka kule loko, kere whai kala. Alo winga lau tala, e tā hua. I o tātou iloa. O le watala noa mai le upo le atua, ma tala polo, awa le whaia wha pēna. Fumai o se u tautala tala ia fionga le atua. Ia e tautala e tusa pe agree ma le fina ngalo le atua. O le vaenga pe no ta ua lava i le amatanga. E se le ufa pe whahi uai. Tātou ia wa o ina tu spa ia le la ia tala no lo la uia le mātou ia wa fia fai pulo kalame ia malaunga hina le upu le atua. I le foi upu mua o la tala noa i fai a onga. Le la ua o tala noa i ona e tāua o la foi fa pe nisi na le paua le upu le tano tu spa ia o la toa o ina tu spa ia no. Tātou fa tau fo mai. O usoi aua le toa tele o tau e whai maa o ao. Ina ua tātou i loa, e atili ai ona whaasala ina o i tātou. Ina ua o ina, I know, le tuspa I have learned that being a teacher of God's word I lungo le puloka la mele nei, it gives me an, even greater responsibility. E pe wa te le atu le isi responsibility e sili atu na tāua ia te au le taimire nei wo whai kau ko I wo uloai e te le la responsibility na ilo o tau. O la responsibility e te le atu lo o tau mawhai e pui upo te tau talai na ilo o upo e tau te tau talai. Ai sea, ono o lea whametara tuspa ia whamai o usoi aua le toa tele o tau e whai maa o ao ina ua tātou I loa e ati di ai ona whaasala ina o I tātou e maua lunga le whaamasinonga o I lātou ea o ina tuspa ia o le mele ala ina o whai atu o ke musu e kat pi o le alo le tātou mata upu ki pisa o ale mea le whatala tuspa ia whamai ia vavai ton alua I lungo le lainga. Amen. Au mai umawhiongo pa ia le atua whai o ele whai unga. Ana utano tua, it's right in front of your eyes, right? Le ala tano, ma tuspa ia. So, e le mawhai, ona e la unga ina le upua le atua. E le mawhai, ona e la unga ina le upua le atua, ma e to e whetu utangata I lo ngutu. E le mawhai. E le mawhai ona e whetu ma e whaiti o ma e mui tangata. Ma e a la unga ina le upua le atua. Wa o ina ia runa ia fiafi. Kevin, awangi e koe whaise kala whaakau se sima. You know, it's so important. Ona sometimes, e pe a oro I foi upor kuspa e a fiei kako. Wa kako e senga ai kako au mai foi upu e a fiei skangaka. No, it's all of us. Tato umai a fiai o lae o a o mai le atu e te tato. Ai oro iro te whai atu ia te outou. Ele na o se whai a ongor tuspa ia.
e iai whaia, whatsainga, e iai whaia o ngā tuspaia, e iai whaia o ngā susa, right? O tau i whaia o ngā sa, e iai whaia o ngā i kolisi maulunga, e iai whaia o ngā universite, e iai whaia o ngā ole, tutonu o le gym, la wanga fo i o la au trainers, o whaia o ngā, o tangata o lai ta ngofia, o isi ma to leni isi. E se la le tā ua, o le tātou mātua. Tau te lo o tō whaiaonga. Ma tua fo tāle tuspa i lai whai mai mātua, o le tama e tusa mō na ala, o le ala umea lai whai, lai te whaiaonga. Lai te o ina le tama e tusa mō na ala. Lona winga, o e fo e te la vele fo i upulea, e le ma whai ona e whai atu i le tama e aua le ula. A lai te ula. E le ma whai ona e whai atu le tama, aua te inupia. A lai te inupia. A le ma whai na whai atu le tama, aua te murilua. A lai te murilua. Right? O nā lai tano, o le whaiaonga. O le whaiaonga i lo ainga. E le ma whai na ona e whai atu, e whai le melea, a e te le o whaia. Nona winga, e le o ngā tasi lautou upu, ma lautou ngā ruenga lai whai. Mea la le nā lea le ina whai mai le tuspa, e wha masino i la oe. Lai whai mai, au ni a vea outou maa au, a i outou iloa, o le whai o ngā po le ao, e la vea umai ato a tele o tātou i mai mua mai, a whai o nai teiri, e se la asanga wa o le whai o ngā fo i tono kolisi, e ma whai ona e tau tala ia, i upu wha amalosi au le tamaititi. E te ma whai you speak life over them. Amen. Ai o te whailonga ka ngaka a kau ka miki ke fia ai mai, ia o ka miki a wheo ka miki le fia ai, o ngai mai, ia o le aiva leo la ka miki. O le mai maungo re keimi la ka miki. Au te tau tala wha pēna, no, speak life. Amen. O tātou la ia, o se mea foi, o ina foi au, ina ia mawhai ona oiloa, pui laulaufaiva, o le te lei pe ona o whai atu, a whai fia manuia lo o langa, sui le upu tau talai, a fia manuia lo a inga, le vaa nei tonu lo a inga, sui le upu tau talai, oi o lo o foina le a inga. A whai fo e te mana o e manuia lau ministry, lau e kalesia, sui lau ngangana, sui le upu, au e te toi tau tala le to i lalo, tau tala i te mawhaia, tau te mawhaia mea uma, i le whaatasi atu ke riso, tau te le mawhaia na o tau. With Christ, you can do everything. You can do anything. Tau te mawhaia mea uma, i le whaatasi atu o ke riso ia te o tau. Kako ke mawhaia uma mea uma, i le whaatasi mea o ke riso ia te tātou. Ua kako ke, awani o tātou wha moe o tātou mahalosi. Awani o tātou wha moe o tātou watamai. Aia tātou wha moe i lea tua, o ia e nā te mawhaia o na whaifisoswani mea te tātou. I mea uma tātou te vai ai, na o lea tua e mawhai o na whaifisoswani mea te tātou. So, ia tātou wha moe tasi i lea tua, tātou wha moe lo nā nganga, pe o na tā ua, ma o au mea se hata mai le whaisalamo, na te le i mawhaia. Na te le i mawhaia. Ai mata atu neina e tau tino, o te mawhaia mea uma, I le whaatasi mai o ke riso ia te. I can do all things through Christ who strengthens me. E te mawhaia, tātou te mawhaia, o lo a inga, e no tau tino, o lo a inga e manuia. Amen. Nā te tai a te i mātou le mea o lo iai le vau mua. Amen. Nā te whawhanga ia te i mātou te le mātitiva. Ona leta no tuspa ia. Leta no tuspa ia I le manuia o le tangata e alofa I le atua, mausita I le atua o leta no tuspa ia. O manuia le nai mo o le aso, mai aso la lea, awane e misira vai aso lea. O le a tātou tala noa I loa, ma tātou whaia I loa le tau tinonga, who we are in Christ, ma tātou whaata ita ina loa, pe whaafewhea o na tātou tau tala ngia upu le atua. O mea nisi o whai upu o uma, I'm still working, a lau tama whai wha sa moa le tele o nisi o na tele no whaungaina, le wha peritania o whai upu. A si kau sui la le wha sa moa o ne, e mānei o whai le because o tātou o sa moa, e si mea la kako whengangu I fua, kako o sa moa, tātou tau tino ina upu le ola, tau ma whai whaunga upu sa moa, ono upu ia o ia tātou whanau, ma tātou tau talai. Amen. So, o le aso ina la tātou, le aso lua o le vai aso lea le tātou prokala. So, ai, al mea fiafi. A whai wa e langona le upo le atua ma ua e mana o iei se suinga. Te tau ma whai wa e wha maulalo, wa e wha alongo le te whai le mea lea, o au upu. Tau ma whai e sui launga ngana, ai
o te mana o ia te o e whamere tala tus pa i e le ma whai no sāwa vali o le to alua, pe a le loto ngatasi. La e whamere tala tus pa i how can two walk together unless they are agreed. E le ma whai lau na sāwa vali o lua ma lea tua, pe a e le ngā wai ea, e te ustai ma lea tua, a whai e alu, whate inga whai o ma ua mo lo to alua, ai te iwa o whiri o ke alu whaapea, ai alu lo to alua whaapea i le o langa le nei. E le ma whaina ma sāwa vali whaapea, a lai ma te fia. No, e le ma whai. E le ma whai whaina ma sāwa vali whaatasi, a lai ma te whetosua, esea, ai le whaapea o lai sāwa vali whaatasi whetosua, a lai mo oli, no. E le se oli, le se fia, esea, o ngō lai e se ale mea roi pai, e se ale mea roi la whai. O le mea le na e tā ua, e ofo ila i lea tua, e le ma whai ono lua sāwa vali ma lea tua, a lua o le mea ke mga oi, ai alu lea tua le mea mga oi lea tua, o nga e whaapela i o leke maua leo la fia, no. Se i longa lava e te lua sāwa vali whaatasi ma lea tua, whato a e maua le fia moni, whato a e maua le manuia, e le eifo se whaafita auri ona lai te lua sāwa vali ma lea tua. Amen. Hallelujah. Now, to e latu ele foi o pu lea e wha umma to ele a fiafire nei. One verse just dropped in my heart right now. Le tu se whata oto. Amen. Whata oto is furu fitu. I believe this is the verse na amata mai ai. Foi mai le tala le tu spa ia. Kongo su e kule a foi. I want to finish ile verse lea tano mal tu spa ia te tato whata oto. O lona mataha upu e, I believe it's a book of Salamo. Sorry, Salamo is fulfitu. Yes, Salamo is fulfitu. O lona foi upu e tolu, o foi upu e wha, la foi maila i foi upu e wha. A o mea e whai e tangata, o a fionga mai lo fofonga no o tausia ai au ne i ui i ala o le ua sa wā. Amen. Whai maile tala le atus pa ia, concerning the works of man, by the word of your lips, I have kept away from the paths of the destroyer. Taua lea o le awala e mawhai ona ave e sea oe, mai le awala o le whanonga. O lea, o le upu a lea tua. For mai le tala tāwita, by the word of your lips, I have kept away from the paths of the destroyer. A e mana oe, awe te ui le ala o le o loa, o le o saua. La tala no le ti apolo. A feita mana oe, ese le ala wa o i o le destroyer. E destroy inga iai, lo a inga, destroy lo o langa because o i o le destroyer. O le awala le nā. Pau lava le awala e te ui ese mai e le awala le nā. For mai le tala le whai salamo. By the word of your lips. Mai lau upu. O lau upu, I have kept away from the paths of the destroyer. Pau leo le awala e mawhai ona e alo ese mai ai. Mai le ala o le whaafanonga po le ala o le destroyer. Le o lo sa wā. Fasioti lo a inga upu le oti. Asea, upu le atua. That's why only emisia le asolua. O le atatu tala no ai. I upu ia. I le upu whaatai ona tātou tauta tala i le upu a le atua. Ona, because by the word of his lips, po le upu a le atua, ua mawhai ai ona, ave e sea mai i tātou, pe tau fia i tātou, mai le ala o le waleanga, i po le ala o le ti Apollo. Amen. E pui la tātou le upu a le atua, le la tātou tanoe le sodua le veaso le la sau, pa ia e whaapeona e whiri le fiafiri nei. E te rua sāwa vali whaatasi malea tua, meaning agree with God. Ia tātou whaia, awana i tātou peo kore nito. Wa wha mea alofa ina, ai le mawhaina tau tatala i le fionga a lea tua, pe mawhaina tau tala i a fionga pa i a lea tua. Let's pray. I le nei a fiafi tātou wha maula lalo, i lumo lea tua, ma tu ina hatu i o tātou tangata mā, wha maula lalo i o luma, wha longo i lau upu le nei a fiafi o ea o mai. E le mawhaino mātou wha alatahina o mātou laulaufaiva.
e au noa ma le mana ma le malosi mai la ua fio. E le mawhai o na mātou whaalata ino o mātou laulaufaiva pe au noa ma le malosi ma le mana o lou nganga pa ia. Yesu mātou te vala au atu i la whai salamo se i e whaia se leo leo i o mātou laulaufaiva. Leo leo upu mātou te tau te tala ai. I o mātou tau te tala ma le poto, i o mātou mawhauwhau, tau tala i le ola, tau tala i le manuia, tau tala ta mā i upu e ati na e ai, ta mā, ina ia whaapeona whausia o mātou o langa, se i e li liuina o mātou ola, li liu o mātou ainga, li liu o mātou tangata, li liu o mātou e kalesia, e ala i lau upu tamā. Haoa o mai, haoa i mai oe tamā, mātou te mana o mia le mana o lau nganga pa ia, fesoa soani upu mātou te tau te talai, i o mātou tau te talai le ola ma le manuia, wha fo i le vi inga i lao fio talo le maleo lenga le soa fo o Yesu ke riso, lo mātou walii, o mātou wole mavala au atu wainei, amene, amene. Hallelujah. Vi ia le atua now, matalona e tau tala i le ola, le ua e iloa, excuse me, mai le wha avai o tātou pulokalame. Ilona matanga, o le whaatusa o le tātou na whaia i tātou le whaatusa o le atua, tāua tātou upu. Awala nei tue ngano i ato oi. Hamata nei, sui lau diet. Sui le upu te tau tala hai, ai tau tala lawe le ola. O la fo ua e whawhanga ina lo tangata i le ola. Amen. Whamanuia le atua i ate o tau sa moa. Whaafo i le vi inga i le atua nei a fiafi. Tātou whailoha i le asa i le tātou sau ninga. Manuia fo i le asa o tamaiti. Mo i la tau i tāpena inga o le asa o whanau. Tātou whailoha i e manuia i le alofa malanga lei o le atua. Martem nei, Kevin unuiva le nei. Tātou tui whailoha i lumanai i le alofa malanga lei o le atua. Whaasoi fua ia. Shama, Jehovah Shaloma, Letuolo Filemu, Jehovah Nisi, Letuolo Manumano, Jehovah Rapha, Vafetewo Malolo, Jehovah Shammah, Eteletu, Jehovah
Tele olo